Hanjang langso Baptist Church along graduation ceremony amay kipaman. Thanbang atum pen BLO ke pek pon pede ji aphan usuka pen SEC aphan pinpora lo ke pajirdam. Krong plia towar alam kia puthak prabjin pen CBI patar lip sedak nang ji pusi DP OA asong sodak pen pherang kia mai long pangdak pon. Grab the biggest opportunity. The Golden Wings presents second Karbi Anglong Fashion Week 2022. Both for male, female, Mrs. Teen and kids. Promoting our local behavior and tourism. Required height, male 5.5 and female 5.3 professional. Dress code for preliminary auditions. Denim blue jeans and white t-shirt. Pencil heels compulsory for female preliminary audition scope. Dipu, Denarong, Wolongkomaji, Japrajan, Hanjang Langso, Hamren, Donka, Kaziranga, Umrangso, Haflong, Chokihola and Hawarkehat. For further details, please contact 60032 93958. Kardom, Pinya Daba Abirta long penili sami Mirinan sepi, Pinya Birtang ton pen cithanam senang. Kedam tang pai ni phai ingkora hiniar ni Adap por phai kep apor pen Hanjang Langso Baptist Church along suri hini ra ingkora si pen ingkora hinia farman evangelism ke charli ki unatuma phan Institute of Community Transformation mate ICT atum pen graduation ceremony ke pamana long certificate ke ron pona sai ke deng Saphapani area Baptist Fellowship amaipu aron teron pen mai chepahem phuponsi ICT chunbang rolen tiso pen si kachetong don aluhi la pen Mai ke phalam thepi than pajirmi pon Mai along ICT chairman Biren Terang pastor Modon Rongpi pastor Utom Tiso atum chetongdun Bangso ho Hanjang Langso Baptist Church atum pen jume sen lun chetong parju ponte tapi ICT along seke ke endun atum penta lun parju pontu Kedam tang ningkan suri hini rai ingkore si pen ingkore hini aningkan abahalong bangkep ICT along seke ke endun tang atuma phan Kacitong dun aluhi atumari deng pensi Karbia poho araksi certificate ipak bak pajir ponlo ICT chairman Biren Terang pensi Arnamalam than ponlo Arnamalam pen pangbar damsi seke ki endun atuma phan ke charli dun angthek ke certificate hello Lasi laso certificate ke long pen hemalong tibi joy jira asai claim ti pen arna malam ke pachini pe ji aphan ke claim ji aphan than pa jemi ponsi mesen me et pen sayang deng anta pachun ponlo bukajan pen ananterang karbing long bai asam angkang along than bang atuma phan bialo asai ke pek pen ajok lo ke than longle penang an dolo la pena jok ke ongdunga school along ke charli osomaratum kana hok setami thedunglo bangso puthak United Students Union of Karbi Anglong ahin pen matha ponsi LP school than bang atuma phan BLO pen FLO arpu ke pek pon pete je aphan Assam State Election Commission aphan pinpura lo pajirdam Kedam tang pai ni phai inquiry ke thomani Guwahati rong supia long kedo Assam State Election Commission's Secretary Pranjit Gogoi ACS aphan usuka song hin pen pinpura lo pajirdam Pinpura lo along ke jongpon ke LP school thanbang atuma phansi BLO FLO arpu pekpon labajok ke charli osomaratum kana hok thedum anpinlo Lasi ke wangjilangar nia bank ke thanbang atuma phan BLO lapen FLO arpu ke pekpon pe de je phansi pinpura lo along ke jong padopon Lapenan parta BLO arpu do upena jok BLO asai avidet setame ke ongdong athan bang atuma bangke school ahem che damwang wepo loke thana hi na bangke chepa jok abidi rirong titigatum setame do bontala ke loke charli osomar akai ke phalang no asai si mandetlo lasi LP school than bang atuma phan prab jin pen BLO lapen FLO arpu pen pajok pon serak nang poputa pinpura lo along ki jong padopon thu Teacher Dupan BLO, FLO, assignment pajok pona yi pura kedam tang port ho nili tum kardian Autonomous Council CM
tuliram rong hang education ya Richard top di fani du pipro lo paji ponlo setame alang itu kan sangna da sai geleng poni tung elong delo the side of the pini ko hati rong supi elong kedo Assam State Election Commissioner Secretary Pranjit Gogoi deng itu pen bang sopin ko perlu alo paji ponlo lapen bang sop tha prajim pen jingma jing sai si sai deng pon ko sini di timafan ini alang lin pen jangan sini Laso puthak ke thekiding atum pen chingki chingwai pedosi sai deng pon pusi Assam State Election Commission Secretary Pranjit Gogoi ACS pen lamchak chipi pon আজি আমি ইলেকশন কমিশনৰ যোনটো কাৰ্বি আংলঙৰ ওয়েষ্ট ইষ্ট দুটা মিলাই যোনটো কাৰ্বি আংলঙৰ একাংশ মাষ্টৰবিলাকক বিএলও এফএলও বিভিন্ন ধৰণত অফিচিয়েলি তেওঁলোকক নিযুক্তি কৰা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ তাৰ ফলত তেওঁলোকৰ স্কুল যোনটো ল'ৰা ছোৱালী যোনটো শিক্ষা যেনে ধৰণত প্ৰদান কৰিবলৈ তেওঁলোকৰ পৰা দূৰত্ব আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ সেইটো কাৰণে আমি আজি কিছুদিন আগত আমাৰ অটোনমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী CM ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং বিভাগীয় EM ৰিচাৰ্চ নবী ডাঙৰীয়া আমি সবকে এখনি দাবী এখন ইস্যু পত্ৰ প্ৰদান কৰিছিলোঁ যাতে তেওঁলোকক সেইটো ক্ষেত্ৰৰ পৰা যোনটো শিক্ষা মাষ্টৰবিলাকক তেওঁলোকক যাতে এইবিলাকৰ পৰা দূৰত্ব ৰাখিব লাগে বুলি সেইকাৰণে আজি আমি এই কথাটো আমি ষ্টেট লেভেললৈকে আজি ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰক আমি আজি এখন গুৰুত্বপূৰ্ণ এখন মেমনা প্ৰদান কৰোঁ আৰু প্ৰদানখন তেওঁ আমাক যে কয় যে এইটোৰ ওপৰত গুৰুত্ব সহকাৰে তেওঁ ল'ব আৰু অনাগত দিনত সেইটোৰ ওপৰত যিমানখিনি পাৰে তেওঁ চেষ্টা কৰিব কামখিনি কৰিবলৈ কাৰণ Hawar ke hat pen Harsing Rongpi Karbi Anglong Live Come one, come all. Fourth Autumn Women and Men's Football Running Tournament come awareness on addiction and human trafficking at Adap Playground, Dongmukak on 5th September to 8th October 2022. Organized by Community Health Development Program, Baptist Christian Hospital, Tejpur, a Unite of Emmanuel Hospital Association, New Delhi. NGO partner, UNICEF. For more details, contact Sharon Sarmin Hanse, Project Officer, CHDP, and call 8638398440. St. Xavier English High School classes nursery to class 10. Facility in the school, electricity, drinking filter water, washing room is provided in the classroom. If 4 children from the same family attend the school, one among them 4 is given free education, and if 3 children from the same family studied in the school, one among them is given 6 months free. School charity. The school also given free education to underprivileged children. For more details, contact Rahel Inkipi, Principal St. Xavier English High School, Dokmoka, Karbi Anglong. Call 8638-801-264. Karbi Anglong arlo krong pli atowar nang le lo pupen lamki lampong judon e plengon e ason sido. Lason si nona por sitami la pusona lamki ke klang ke dokko ka jok prabjin pen CBI pen kiritar le pasai deng ponang ji pusi ke damtang pai pai ni phaing kora hiniar ni DPN OA asong atung pen pherang ke amai long pen pangdak pon. Karbi Anglong arlo krong pli atowar nang le lo pupen pinang an suluk sodak atomon nang japlo. Komania bang khwatum amit hangalong le ke kondun pen kilong nang chia long le anam ateng pen kilong le me thangalong le avi pin pen amen ke chithap duna bang khwa bang phiatum ke do oa joksi suluk sodak mati lamki ke klang chimit me pin ason lason ben mathasi DPN ON asong atum pen rada kiduk akisong along karjabdun thip ji lapen arona teng pen kilong nang jia teng ke palong pidun thek jia phan mathasi prabjin pen CPI atum pen kiri tarlebasai deng ponserak nangji pusi ke hangpon. Anparda bangso alam ke puthak prabjin pen rat thurpak akachi song sitami padu ponji putak ke ther padopon. Pen danglok la pen haladak beneficiaries atum akisung ke boy ambiar level long sidam lo putak halatum ta penangan ang chethan do la pen penangan record ni litum long sidam do ni tum ta pangrum do lo. Lasi lahai ka charwo sai puthak pen litum lingi hanga bangke CBI inquiry pe donai busini litum bangke demand kathri bima CBI inquiry people si donai lake central scheme bina national highway lasi lasolong bangke central libensi AC investigation team do sante people si charwo sai koma si kichok che la bangke waidak langpo lason example la nelitum thaglong lo je diphu jui phoi phai atu diphu long edo tum si along le
Adap abang ongna penangana dima along abang ke hala tuma bang si long cab long krip homane bangge penangana lasona dak ke do tumto hotel hala dak ke do wek lokal tuma bang ha pusar pisar kayut ben ke do wek tuma bang ke along le dak tai si hini landa ke do don bori kumane pen ka cetak tunang lang ota jibuna yamen pen ka prega men pen hala bang apana ko ke pek pon tunang lang la ana conditions itu beneficiaries itu make ko kuridon lok tado lahai public property mukha isi private mane sektor ki pon private property je salam la private amen bisaralam isi medical sub center do mahong dijuala halso mahong dijua along le abang ke inut school along a headmaster principal amen si bonaidat lage public property ko son si son misuse kurima lage bahari questionable of nasi lahai buthak pen authenticate CBI inquiry padosi la corrupted mondol atum lapen SK atum lapen yaro atum apan lapen kumama sidagan involve ma even politicians atum yang si involve besame halatum han under net nai busne ritum ke dimano News report Karbi Anglong live lang oke pangring penta mi thang ahem chepador pon un bonda Karbi Anglong district along mi thang asai kam dokko kapita mi thang Karbi Anglong alang ok ka chepador un AC kaprek a district lapen kaprek a state along pensi lang ok wan nang bom lang laso putha Karbi Anglong autonomous council pen matha ponsi aning kanwang sitami radaphan akijoy pen lang ok aso kiron asai ding pon pon lo lason thot si kedam tang pai pai ni phai inquiry ke thomani le thot tami hawar ke hat pen mahamaya constituency palong nia di malong lang ok aso kiron asai ding pon Haurakhat constituency VDC asai hemalong kaddo kawe don pharo isia tumaphan lang ok aso kachopang reng pen ale kachepalong pon thekje aphan pura akijoy pen ron pon lo Bangso lang ok aso kiron ajay megalong assistant fisheries officer mensing lekhe assistant fisheries officer longkiram kro fishery demonstrator bapuram kro pen danglok ke ongdong atum chetong dun Lason thotsi Mahamaya constituency angkang along VDC asai hemalong setame don pharo isi ara daphan lang ok aso kiron asai dengpon Bangso lang ok aso kiron amay long lang ok ke pangreng pen ale ka chepalong unjie puthak pinangan chithan ponsi misen pen pachun pon Ang okron kelalo je nilitum ladak Mahamaya homusti angkang along si lalo along tina PS long pisame nilitum kiron pon pachetang pon lo lapen laso ok ke pon pen adu wistami jok pen mane ok pen alang litum isi kichu jorlong ma kichu pan sitami alang litum hin mane kelong jipan lapen alang litum department hoi pen sinilitum alang litum wanglo ladak lasin ron lo sari department pen ok so keron abeng bang do ikok lo lasi non pini bang nilitum nomati Hauraghat Mahamaya constituency phansi banpi iklo sisia constituency long panan laso bangke nilitum exact aprang pen ali sipia tengte bang pharu sia farman chot bon sitame ku additional ku ason lo pharu si sosi chot abat pharu si pen kilom le ara tumhan kilom kon letum lalang le tum phan bangke mo puthot da constituency sor si kipia dim along paprek chet chet angko Dokmuka pen semsing ingti lapen hawar ke hat pen harsing rongpi Karbi Anglong live Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan hin pen mesen adowai nangli tuma phan nangwan pilo Laan chota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kepami iun bangso Amar Jivan adowai Klarda kachini jia phan Troxy 5A hini trok pho 5A Troxy ner kebalong humri lote long ikpo
kedam tang pai ni phai inkora hinyar ni lakhak tre troxy socheng constituency hawar harlung langso kathar ingtia rong along Institute Homeo Health Science and Education Ayush Foundation NGO atumpen patirpi ponsi radasai ke klempon Bangsolong Director Dr. Bidya Singh Be Borsing ingti rongasar lapen mutual ingti rongasar atumpen medicine plantation mate dowai arong atheng pia klim ke epon PWD atowara kung along pen chenglok pen nangan rongalo anta bangso thengpia klim epon lo bangso asai ki klempon nang kok atheke karbiang long along pen nangan nampi namdur pen danglok thengpi thengphang kiru etmate kivir et asonsi dolo laso pen mathasi karbiang long alo ahawar tinta thengpi thengphang aklim ke e karche pen kaike ke palir seng paman nang popu Director Dr. Bidya Singh Be ahin pen lamthe nang pidun Bangso asai long bang phokep so se ara datum chitong dun si bangso asai mesen pen pachun pon ili tum dawai kwan ma ke do la so hormu thengpi thengprang ki piet ajok thengpi thengprang ki kom ajok dawai daru ki kom ajok pini difu center ran salong dam si nirtum chingki jathan si forest department pen dawai arong siluka kuru lapen ke tharwe jangphong ban chenglok nilitum labangso institute sahin pen labangso ke ejipu alam chethan pen alang litum joyke pen arong nang pidun pini libibera han ketiki pen chenglok ilitum sonsuri dawai arong pen litum chipador unjie phansi nili rong aradoan phantame ahawar tin phan Karbiang long hamren doan arat phantan nili chuning rilo lasi nili pini lam the chihek pen pini bangkel ansi nili lapen nam News Desk Report Karbiang Long Live Pini Adap Abirta ke lapo ansi kang toniklo